Де дика дойла массеран тахана вай республикехь, вай республикал арахьа вай паччахь Рамзан Ахматович, а вай региональный общественный фонд руководитель Аймани Насимовнас. Цара дохуш долу сагӀанаш, деш долу дика белхаш вайн массарна а хууш ду. Чохь а меттиг йоцучун, чу а меттиг нисъеш, тӀаккха цомгуш волчун дарбанца гӀо деш. Очередной акция яр ду-кх цунах массо а школе дагӀа дезаш долу бераш. Царна юкъахь вайгара гӀо оьшуш, накъосталла оьшуш мила ву хьажий, цхьа а бер тесна а ма ди, царна оьшуш йолу школьная форма, школьная принадлежность царна хила а хилийта, уьш обеспечить е аьлла, вайн фонде даийтина сагӀа ду. ХӀокху деношкахь цхьа сахьт мукъа а доцуш, объекташ керла, школаш, садикаш, маьждигаш, хьуьжарш хьайоьллуш, лара а ца деш дохкуш ду. Делан къинхетамца юхош яц, еш ю, хьайоьллуш ю, ваха луучун шорта условияш ю еш. Цхьа стаг хьалха а ваьлла, оцу стага ца болийча и некъ хуьлуш бац тӀаккха. Ахьмад-Хьаьжас шена тӀе а лаьцна и некъ, и некъ вайна хьа а гайтина, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта и некъ дӀакхоьхьуш вай паччахь Рамзан Ахматович хилар дукхара ша долу беркат. Дала сагӀа дойла цара лелош дерг. Дела реза хуьлда вай паччахь Рамзан Ахматовична, иштта вай руководитель фонда йолу Аймани Насимовна, Дала шен дуьхьа дойла цара мел лелош.